Hamphatna a neite it ding hi lecin hoihna phatna bangmah nei kei. Pilna siamna neite bek it ding hi lecin nong itna in hong ban kenteh. Nong itna in hong ban kenteh. Sumpite am ni. Itna le hehpihna tawh kidim a ka nuntaknate hong kem den ka biak uh Topa Pasian, kal khat sung tawntung ompih in ah, buaina haksatna tampi takte hong kantanpih in, tuni Sabbath ni siangtho ni ah nangma kiang zuan a kong pai laitakun kong pumtang kuak hi lo in ah, nangma thupha nong piaksa lakah Topa cihtak lo sumte nangma khut siangtho ngap hi ung. Topa aw, nangman hong sansak inla, a kizekna munmun ah na lianpi a sem zo sum le pai hong suaksak inla, sepna bawlnate ah zong nangma thupha a sak mimal sim zong suaksak lai ta in, hih sum tawmnote nangma khutkuak muanhuai sungah ka Topa Jesu Khazih min suangin hong ap hi ung, sang ka biak uh Topa Pasian aw. Pasian min phatna hong neihsak le sumpi hong dawnsak le hong apsakte tawh lungdam tuna. Lesson 7, naupangte ngeina. Le happy Sabbath. Hun nuam hun kilawm tak mai hong pia i biak Pasian minthanna vangliatna nei tawntung ta hen. Tuni in ah Sabbath ni hun nuam tak i zang thei a, mi tampi in ah off ngah lo a, mate i member pawlkhat in zong off ngah lo, nupa a zong kikhawm thei lo tampi om ding a, tuni in ah ei a kikhawm theite mate Topa tungah lungdam ko ni in ah, a kikhawm zo nai lote zong thungetna phawk zel i hih manin ah, hun khat ciangin ah, hih bangin ah hun nuam tak amah biakpiakna le a thute lungngaihkhopna hun pha pen Topa in hong pia toto ding hi cih tuni in ah a thakin ah gen nuam ing. Tuni in ah mai thak hi a, Siama Haute mate, Siama Hau in ah a thei tampi om ding e maw. En amau bel hong tung thak lian bel hi lo mate, Siama. En biakinn ah hong kikhawm thei ahih manin ah lungdam hang, welcome mahmah hang maw. Tua khit ciangin ah Aussie panin ah Sia Pau Neu hi a, koi lam om a le, khuam in hong liah a le. Ok, hi a maw, Sia Pau Neu maw. Dente introduce na a tuam bel nei ni in ah. Ahi hangin ah tuni in ah mun tuamtuam panin ah hih bangin ah kimu thei ahih manin ah lungdam hang. Sia Pau Neu pen Sia Thang Neu i u maw. Siamah Cing Boi i u nu tapa suak ve mate. Ci dan hi. Kei le lungdam hang ei le, tu in ah thute sin kik ni in ah, Sia Kim San in ah ka ngap khol kei a cih ciangin ah hong pia in ah, bangbang hi le hih thu pen thupi mahmah i te, kei guak sang ci in ah ken Sia Cin Ngaih zong nek ngaih lai a maw. Aman Wednesday le Thursday ni pen hong behlap ding in ah, aman tua hong zom ding in ah, tuni in ah Hih i kikupnate a suak taktak mah a kikum ding e maw, suak taktak mah a sinkhawm ding hi hang cih tuni-in ah hong gen nuam ing. In poimawh mahmah bang hiam cih leh, buaina a kici khuapi ci ve maw, buaina a kici khuapi. A min dang hi peuhmah lo, ei Seventh Day Adventist te in ah i theih mahmah ahi, Babylon khuapi mate, tua thu sin ding hi hang. Ngai le, kamngah simna hong nei ning aw leh. Mangmuhna a lian 17 a neu 14. Amaute in tuuno a sim ding uh hi. Ahi zongin tuuno in topate Topa, kumpite Kumpi ahih manin amah le amah, ama sap a teel citakin amah a zuite in tua kumpi sawmte a zo gawp ding uh hi. Tua kumpi sawmte a zo gawp ding uh hi ci-in ah. A dang version dang ah bel tuate a zo gawp ding uh hi ci, tuate ci pen kumpi sawmte mah hi-in ah, zong a kicing zaw bang mai mate. In ah, a zo ding pen om ding a, ahi hangin ah tua ma in ah, confusion i cih mah bangin ah i lungsim hong buaisak, a zo dekdek ding pen om ding cihna hi ve maw. Thungetna tomno khat nei ni leh. Topa lungdam ung ei, nangma hoihna nong itna a thakin ah nong musak zel a, tuni-in ah nangma thute lungngai khawm ding hi ung, kikum khawm ding hi ung. Topa nangma Kha Siangtho nong ompih in, Jesu min tawh kong ki-ap uh hi Topa Pasian. Amen. Kai le, hih takah Lai Siangtho sungah bang hiam cih leh a kibang lo nih maw, a kibang lo nih ta om zel. Ci mai ni, Pasian in ah van le lei piangsak in ah mate, tua khit teh khuavak om in ah khuamial om, a hoih lo om in ah a hoih om ahi zongin ah mate, na pen dualism pen a paina tampi tak om. Numei om in ah pasal om. Ahi hang a pasal hoih in ah numei hoih lo cih dan hi tuan lo e maw. En, ahi hangin ah, khat a hoih, khat a hoih lo, a kibang lo tampi tak om ahi ve maw. Tua kawmkal lakah hih sim ding hi hang maw. In ah buaina a kici khuapi. Khat veivei ciangin ah i lungsim a om ding pen na khat peuhpeuh i et a, ahi zongin ah mi khat peuhpeuh i et ciang ahi zongin ah a hoih, nai khat sung khawng ahi zongin ah kikhawl in ah, ei, pau bang kei hoih sam ei i cih, ahi hang a, ci mai ni, a tangthu i zak kikte a, a hoih lo zong om thei ahi ve maw. Tua khit ciangin ah etlawm sa mahmah in ah, a diakdiak a, hih takah, a tehna bang pen numei nih se in ah maw, numei nih hi in ah, numeite pen thupi mahmah in ah, numei gamtat hoihte pen etlawm mahmah, thupi mahmah in ah, zi hoih pen suang manpha sanga hoih zaw ci lai phial ahi ve maw te. Ahi na, en, ahi hang a numei pen a hoihna pen tua a mel appearance lam zong hi lo kha ding ahi ve maw. Tu teng Facebook ah hong lang mahmahte bang i ngaihsut ciangin ah, a thuman le man lo thei khang in ah, ahi hang, numei a dinga bel thuman lo khat thangsak leng zong vangkiamna zong pen a poi mahmah hi lai ve maw te, a man lo nangawn. A man ahi a le zong pen tua pen amau a dinga poi san ahih manin ah, tuni-in ah, hih takah Mangmuhna sunga numei nih lim suaksak hi ci ve maw. A masa pen ah, a masa pen numei hoih hi in ah, tua pen ni maw, amah in ah ni silh in ah, a dang khat zaw in ah puansan silh hi ci, numei nih maw, a kibang lo den teh, tua zong sim ding hi hang, a tisa in ah tawmkhat sim ni aw. Ei le, Khazih minthanna sungah ni a silh numei pen Mangmuhna 12 sungah kigelh hi. Tua nu in ama lawmngaihpa Jesu tungah citak hi ci ve maw. Tua ni a silh in numei i cih ciangin ah tua zong e maw, numei i cih ciangin ah bang hiam cih leh, Johan laikhak nihna maw, thumna maw, tua numei aw a cih ciangin ah, gentehna in ah, Roman Catholic te in bang pen, Mary pen kawk uh ahi ve maw, Mary kawk in ah. Ahi hangin ah en hih tengah Mangmuhna sungah numei i cih ciangin ah tua pen numei taktak hi lo in ah, tua numei in ah bang kilangsak hiam cih maw, dam in ah kimu ding hi hang. Tua in ah bang hiam cih leh, Jesu tungah citak hi ci, upna dik lo sungah amah kinin tawmsak lo hi. Lai Siangtho sung tawntungah numei siangtho khat in Jesu mo ahih kei leh pawlpi maan lim pua den hi ci. Jeremiah a lian 6 a neu 2 ah bang ci hiam cih leh, a mel hoih, a ngek dikdek Zion tanu, no, Zion tanu. Cih bang ahi zongin ah, tua khit ciang Zion tanu, tua khit ciang ah hiah minvawhna a hoih nono pen kipia hi ci ve maw. Tua in ah bang hiam cih leh Pasian mite bek tham lo ah, hi takah pawlpi man maw. Numei, tua ni a silh a cih ciang ah zahtak huai a maw. Tua in ah Pasian pawlpi man hi a, a langkhat ah bang om hiam cih leh Lai Siangtho in ah a biakna cihtak lohna peuhmah angzuak le zualzang ci hi ci ve. Maw, James a lian 1, cihtak lohna pen angzuak le zualzang, angzuak i cih ciang ah bang hiam cih leh angkawm suak ve mate Pa Mung idea. Zualzang i cih ciang ah bang hiam cih leh a sin kawikawi nuam mate. Khat tawh a lungkim lo, a sin kawikawi nuam zualzang ci mai ni. In, angkawmna nam khat hih gel a kigawm maw, tua pen bang hiam cih leh cihtak lohna hi. Israel mite in a cihtak lohna uh, a cihtak loh uh ciangun Ezekiel in a pasal it zaw loin gamdang mite tawh mawhna a bawl numei tawh na kibang hi, na ci hi ci ve. Maw, in, nupa thu tawh hong genteh zel ai ve mate, nupa ah zong pen tua pasal khat in ah a zi bek ngai a, a zi in ah a pasal bek ngai, tua cihtakna bangin ah Pasian in ah a mite tanglai in ah hia le Israel-te le Pasian kikal. A hiang Israel i cihte tu laitakah Israel-te i lungsim ah pua thei ve maw. A hiangin ah tua pen tu hun ciang ah khalam Israel bang hiam cih leh Pasian tate i cihnopna hi ve maw. Pasian le a tate tua kikal pen a en ding hi hang. Kai le, leitungah pawlpi tampi tak om a, Roman Catholic bang pen amah pawlpi khat ci mai ni maw, a dang kibang khat lo in ah Protestant teng a kigawmgawm ciang 30,000 val ci ta zen e maw. Mizo gam ah bang pen a tua 30,000 val lakah a om diam mate sangpi, pawl lo pawl, pawl lo pawl a cih zong om ai ve, pawl lo pawl ci in ah. A pawl, pawl lo ci in ah, a hiang a la kipawl ta leuleu maw. En, cih dan a tuamtuam om in ah. Pawlpi in ah gupna hong pia thei lo hi cih pen lam khat panin ah i san hangin ah maw, i sanna ciang om ai ve. Bang hang hiam cih leh pawlpi khat sungah midik Pasian mi tampi tak om. Ahi hangin ah pawlpi tungtawn in ah mi tampi tak in ah lampi man tawn in ah gupna ngah hi ci leng a man dia. Man mahmah hi maw, man mahmah. Gentehna in ah mawtaw khat tungah tuang in ah, tua mawtaw pen a hawlpa hong cim siuseu in ah lam man takin a pai leh a vekvua se pai ve maw. A hawlte hoih lo in ah accident hong tuahpih leh a mi hoih penpente zong accident a si thei mang thei. Tuate ah pawlpi i cih zong tua mah tawh a kikalsuan, bang hang hiam cih leh i upna, doctrine a tuam tek, i upna i kalsuan zia, tua teng pen hong kilamdang kat tek a, tua teng i bulpi pen Lai Siangtho tek mah hi lai. Lai Siangtho tek mah hi lai, i lak dan hong tuam tek in ah, tua teng pan a paikhelhna a cih pen hong om ai ve maw. Pasian langpang ding pen lawkite le atheist-te hi lo in ah, dawimangpa in a zat pen bang hiam cih leh Pasian mi a kicite mah a zang ding ahih manin ah tu hun ciang ah pilvan huai mahmah hi. Khai le, a kikel kik thu nih ci ve maw, a kikel kik thu nih. Hi takah i et ciangin ah bang hiam cih leh gentehna zong pen bang hiam cih leh tuu le keel i cih khawng mate, tuu le keel. Ahih kei leh Jerusalem le Babylon. Ahih kei leh numei siangtho le numei paktat cih dan in ah maw, tua takah pawlpi a tuamtuam lak pan ah tuni Pasian pawlpi, Malaysia bek ah zong tun 50 val ki-om khin e maw, pawlpi a tuamtuam. Tua lak panin ah a vekin ah a hoih diam cih khawng zong mate, i lungsim ah Pasian in a sangkim diam. Ei i dinna nangawn zong pen i kisittel kul hi maw. Man pen hi i cih a leh zong pen tua pen a manzia pen i sittel kul hi maw. Kai le, pawlpi nih ah maw, a masa pen in ah bang hiam cih leh Mangmuhna a lian 12 a neu 1 pan 3, 1 le 2 maw. Hehpihna tawh khat in nong sim thei ding ua. Mangmuhna a lian 12 a neu 1 panin ah 2 maw, a 1 le 2. Numei a kibang lo nihte i kizep zia maw? Hello, hello. Tua takah, khat le nih. Tua ciangin vanah lim lamdang lian khat hong kilang hi. Puansilh bangin ni silhin a khenuai-ah kha silh bangin ni om hi. Aksi 12 a kisuanna lukhu a lu tungah a khu numei khat om hi. Tua numei naupai hi a. Kai le, tua ciang aw. Numei khat a om hi ci, tua numei. Numei hi na, a yang a, tua numei i pianzia pen bang hiam cih leh, amah in ah a puansilh pen ni bang hi ci ve maw? Ni. Hi na, tua khit ciangin ah a khe pen kha tungah nga a, a lu tungah aksi 12 om hi ci. Tuate in ah a khiatna a om. Mate, pawlpi maan i cih in ah bang hiam cih leh Pasian thuman thutakte tua zui ding a, kha ahi mate, thuman thutak bek tham lo in ah, a lu tungah aksi 12 in ah bang hiam cih leh, tuma a Pasian tapa, Pasian in ah Jacob a teel khit ciangin ah tua minam 12te, Pasian maw, Israel minam 12te, hi na, thuciam thak ah cih leh Jesu nungzui 12te kusa piuh maw, tuate i photkhiat pawlpi maan tua a khatna hi maw. Tuate a nihna ah, tua pen numei, nungak, numei siangtho suak ve maw. Tua khit ciangin ah, pawlpi dang khat ahi a leh, Mangmuhna a lian 17, hong sim suak mai aw. A neu 4, a neu 4 panin ah 5 ciang maw, a neu 4 le 5. Tua numei in puan a dupsan le a ausan sila, khamsuang manpha le kep kibawl kizepna tuamtuamte tawh a pumpi dimin kizem a, a paktatna hangin a kihhuai a nin mahmahnate a dimin a omna khamhai khat a tawi hi. A taltang tungah a paktat numeite le leitung kihhuainate khempeuh a pianna a lian Babylon khuapi ci-in khiatna tuam khat a nei min a kigelh hi. Kai le. Tua takah mate, tua i muhna, tua numei i mitkha in ah bawl ni na, ei Adventist te a dinga tua numei siangtho le tua numei paktat pen mate, i mitkha bawl. Ina, numei siangtho a kibat lohna om ahi ve maw. Tua numei, a masa a i muh in ah bang hiam cih leh, ama i pianzia, ama i kilatna hi na, tua takah bang om hiam cih leh, khatna, Pasian thukham na zui ci ahi ve maw. A lian 17, a neu, a lian 12, a neu 17 ah, tua numei in ah maw, numei siangtho in ah bang hiam cih leh, Pasian thukham na zui a, Mangmuhna 17 a neu 14 ah bang ci a, saptuam, teeltuam le a citakte ci hi ci. Cihtakna i cih pen bang hiam cih leh, ze-etna om lo a, cihtakna om lo ahi ve maw. Sinnate zong na haksatnate om mah inteh, tua sunga a citak siuseu Pasian thu a zuite cihna hi maw. Hi takah, John in ah maw, kamsangpa in ah bang ci hiam cih leh, ama hun lai in ah kum zalom tampi tak bei khin e, tua Babylon pianna maw, Babylon pen. Babylon pen ahi hanga, tuate khempeuh pen amah in ah, tanglai Babylon vut le vai suak khin mah leh tua in ah a lim le maw, a gennop pen na na nei hi cih pen hih tengah hong kilak hi ci. Mangmuhna in tanglai Babylon khuapi pen hun nunung a ding lim le lim puasak hi ci ve maw. Mangmuhna genkholhna sungah Babylon in Lai Siangtho lui hun mah bangin biakna man lo lim puasak hi. Tanglai Babylon a makaihna thukhun mah bangin tulai khang Babylon hong piankhiatna zung mah ahi hi ci ve maw. Tua hi na, tua tanglai a Babylon. Dente a zung khat kha, bang khat kik leng maw. Tua, Daniel te hun lai a BC 600 kim a Babylon kumpi tua i a min pen damdam a hong pai pen Babel pan hi lai mate. Ina tua tangthu saupi tak om ahi ve maw. Tua ina ka gennopna bang om hiam cih leh, tuni hi takah i pawlpi khat pen la, hih pawlpi pen a nuam hiam, hong welcome hiam, Pasian thugente tha ka ngah hiam, tua zong kha, thu khat tua a pua appearance mate, a pua kilatna hi ding ina. Ahi hang bangci kalsuan uh a maw, amaute ina bangci dan ina Pasian thu lak uh hiam cih maw, tua pen pilvang taka i sut kei a leh bang hang hiam cih leh Satan pen kum 6000 val amah a kihawlkhiat zawh kum 6000 val hi a, amah i nasepna pen cim mahmah ahih manin ah ei kum 70, kum 80 bek a damte a ding a telhak. Tua ahih manin ah tangthu i kan kul a, tua tangthu pen leitung tangthu hi lo in ah Pasian in hong piak ahi, a nungta tawntung hih Lai Siangtho tawh i kat ding kisam hi a maw. Ina, tua takah Babylon hong piankhiatna zung mah ahi hi ci maw. Mangmuhna a lian 17 a neu 1 panin ah 6, puan sandup le ausan a silh numei khat om hi. Tua numei in sapi sandup khat tungah tuang hi. Lai Siangtho in tua numei pen angzuaknu ci hi. Tua nu in ama lawmngaih Jesu Khrist nusia khin ci hi. Tua tengah John in leitung buppi a huzap zo a citak lo biakna khat hong lak hi. A kammal zatte en lecin, hih vangliatna le leitung kumpite tawh a paktat gamtatna gamta uh a, leitunga mite in tua paktatna zu dawnin kham uh hi, ci-in ah kammal gen hi ci ve maw. Tua takah bang hiam cih leh paktatna maw, lawmngaihsan. Jesu lo a dang lawmngaihsan. Israelte hun lai-in ah bang ci hiam cih leh amaute in ah Pasian pen bia mah ei, ahi hangin ah a sima tausang lam, mate, Baal tausang ahi zongin ah tuate a sima bia in ah pawlkhat in ah biakop in ah, pawlkhat ta leuleu in ah leihawm sungah tua pasiante koih sim in ah bia in ah hong pusuak in ah Pasian in hong mu kente amah vana om ahih teh ci-in ah ahi het lo bang nangawn ah a na om uh ahi ve maw. Tua ciangin ah tua pen angkawmsan maw. Hi in ah amaute in ah bang hiam cih leh paktatna le amaute in ah midangte, amaute bek tham lo, midangte pen tua zu pen, lenggah zu pen khamsak hi ci. Lai Siangtho sungah a kilehbulh vive leh numei pasal paktatna maw, a man lo kihilhna, upna le gamtatna a cihnopna ahi hi ci ve maw. Zu kham a cihte zongin ah paktatna i cih pen bang hiam cih leh a man lo thu kihilhna hi. A taktaka pawlpi ci-in ah zu khamkham ding in ah tua khit teh ut banga paktat gawp ding cih hi tuan lo. Ahi hangin ah upna man lo om ahi ve maw, upna man lo, i kalsuan dan man lo, Pasian thu tawh a kituak lo tampi tak kihilhna le kalsuanpihna tuate pen hih takah maw, a kikelki thu nih tua Babylon i pianzia om hi ci maw. Kei le hih takah hih Babylon tungtawn in ah maw, hih pawlpi nih tungtawn in ah i lungsim a om gennop khawng i nei diam? Tua takah bangci dan in ah eite in ah a man pen mukhia ding i hiam? Tu laitakah i pawlpi ahi zongin ah, i dinzia ahi zongin ah bangci dan in ah a manna mukhia i hiam? I lungkim ngap hiam cih zong maw, a thak in ah lungngai ni. In ah a ban pai phot ni in ah tua khit teh den teh kikum ni maw. Den ah paktatna le maw, hih takah paktatna le zukhamna, mite zu khamsak, gentehna in ah en zu dawndawn in ah nuamsa mahmah. Tua pen mi khat tua va pia in ah tua khamsak, mate, tua dan. Tua khit ciangin ah paktatna i cih zong pen amau mahmah paktat in ah tua in ah mite va lawh. Thuhilhna, Lai Siangtho tawh kituak lo thuhilhna a tuamtuam, tua thuhilhna tungtawn in ah amaute Satan i ompihna mate tawh mi tampi tak tua a man lo lawh cih maw, tua thu hi. Ei le, Monday ah hehna lenggah zu ci maw, hehna lenggah zu ci in ah, tua takah bang hiam cih leh, tua a puksa pawlpi in leitung gam tampi pha zo in ama khemna leitung bup mah kizelsak hi. Lungdam thu pen gam khempeuh, nam khempeuh, pau khempeuh le mihing khempeuh tungah a kizel ding pen Satan in haza mahmah hi ci ve maw. Hih zong pen Satan i ngaihsutna maw. Amah in ah bang ci hiam cih leh mi tampi tak Pasian thuman a thei nai lote le a thei khinte adingin ah tua lungdamna thu a thei nai lote nangawn pen tua a gen ding pen amah in ah tua mi tampi theih ding pen a hazat penpen hi ci le ve maw. Mate 24 a neu 14 na en leng bang ci hiam cih leh leitung mihing khempeuh tungah tua lungdam thu tangko un ci. Tua pen ama i hazat penpen, Satan, Jesu i target pi pen Satan i hazat penpen hong suak ahi ve maw? Hazat penpen hong suak hi ci. Mangmuhna a lian 17 a neu 2 in a thuthuk Babylon a lian in leitung kumpite tawh paktat gamta khin hi ci-in a tangko hi. Bang paktatna hiam? Thukham palsatin kipawlna ahi hi. A puksa pawlpi in kumpi gam tawh kipawlna nei hi. Kumpi man taktak ahih leh pawlpi in Jesu Khazih tawh kipawl hi. A puk pawlpi in gam makaite le amau ukna, aana vangliatna zong uh hi. Gam in amau thute tha piasak uh hi. Jesu kiang pan tha a lak ding sangsikin kumpi gam thupiakna zong zawsop uh hi. Kai le. Tuni-in ah i gen nop in ah bang om hiam cih leh, i pawlpi, pawlpi man in ah kumpite tawh na a sem kop thei diam cih maw? Hih takah en leng pen maw, Mangmuhna a lian 17 a neu 2-na ah kumpite tawh na sem khawm ci ve maw? Kumpi gam, kumpite tungah maipha ngah. Hih in ah khat veivei ciangin ah kumpite maipha, hih a thuciam lui khawngah en leng Pasian ompihnate, Daniel-te khawng Babylon kumpite i maipha ngah in ah Babylon kumpite tawh na sem khawm ci leng, hih pawlpi in ah kumpite i maipha ngah a na sem khawm i cih pen tel hak si mate. Guai, hih tawh kisai i gen thei diam? Pawlpi i paizia khat ah kumpi mate, Kawlgam kumpi, tu laitakin ah US kumpi ahi zongin ah mate, kumpi tuamtuamte pen Pasian tawh kop in ah na a sem uh hiam? I ngaihsutna gen tek ni tua takah. Ke, US ci ni leh, US pen pawlpi dang tampi takin ah tha ngah mahmah, Pasian mite omkhopna bang hiam cih leh, a sum ah zong bang ci leh, a sum tungah, "In God we trust," ci ve maw? Pasian i muang hi, Pasian i um hi, a ci ngiat tua a dingkhia gam ahih manin ah, tua takah maw, Pasian in ah ama deihna bangin ah hih gam pen makaih hi cih lungsim ahi zongin ah, Israel ahi zongin ah mate, tu laitakin ah Kawlgam, Malaysia ahi zongin ah, tuate Pasian tawh nasepkhopna, pawlpi siangtho tawh kipawlkhop theih dan dingin ah a om hiam? Guai, bangci ngaihsut i hia le tua pen? Pa Mung, nang bangci na muhna hong gen dih. I tun nopna penpen la hi lailai mate. Gen se leng la kitung nuam zel. Ahi dia. Ahi hang la phat ding hi leng la. In, bangbang ahi zongin ah, Kawlgam phatphat leng zong phat tak tuan kei mate. US phatphat gen siasia leng zong pen sia tuan lo ding hi in ah. Ama i paizia le a omzia tek om in ah. Hih tengah bang om hiam cih leh, pawlpi man in ah bang hiam cih leh, maw, pawlpi man lo in ah kumpite tawh na sem khawm i cih pen. Tun, gentehna in ah Kawlgam khawng bel gen vet lo ci mai ni maw, amah Buddhist gam hong suak in ah. US gam bang pen a kipat tunga bel zong Pasian min mah hi maw. Tuate a diakdiak in ah, Protestant lam i patkhiat hi in ah zong suakta. Ahi hangin ah hun hong pai toto in ah Pasian thukham 10 bang pen hih Capitol ci in ah Myodaw khawng a a koih sitset uh pen tun tua teng khawng a zung kikalh mang ta. Maw, paikhia ta. Tua khit ciangin ah nidang a sang in ah mite in ah, tua vantung thungetna khawng le Lai Siangtho khawng sim a hun a nei uh ahi ve. Tun tuate hi nawn lo. Hih Khristian bek hi lo. Bata miusong a om hi, tua kisam nawn lo hi ci a mate. Tua banga a kalsuanna. Tuate nu le nu, pa le pa kitenna, a kigawmna. Tua khit ciangin ah, Seven Day te ci mai ni, in ah Lai Siangtho sungah ahi sapi nihna ci a, a khatna tawh a kilawm ta mahmah ci leng. Guai, tua hi leh kalsuan khawm in i upna, Pa Mung. Kalsuan khawm lo kha ding ahi ve maw, kalsuan khawm lo kha ding. In ah, leitungah pen tua Pasian deih kumpi gam pen phuh ding le Pasian in ah tua a panpih a support kumpi gam pen om lo hi ci leng a tawldam hi mai ahi ve maw. Tua manin ah Seventh Day Adventist te in ah politics khawng ah i lut sawm, a lut sawm pen kuamah ki-api lo hi ve. Bang hiam cih leh tua in ah Pasian tawh kipawlkhopna om lo hi ci maw. Tua i phawk ding kisamsa ing. Inah US pen zong kitung thei mah hi. US ahi hanginah tua i tun hanginah, ama i tangthu a kilamdang ding hi tuan kei. Hih tengah na om hanginah a kilamdang ding hi tuan kei. Ahi hanginah lawlawse ah i Sabbath ni le i nuntakna thawl nading hi a, i omna mun khat peuhpeuh ah citaktaka i om ding kisam e maw, Pasian tawh i kizop ding kisam. Sunday law pen US pana hong pai masak a leh amau thuak masa ding hi lel. Aina, hih teng ahi zongin Kawlgam ah i om ciangin hong tung hak zaw deuh kha ding inah, ahi hong tung veve ding. Kilamdang lopi mah tawh. Ai dia. Ci dan inah, ahi hanginah i gen nop penpen inah, kumpi gam, kumpi tawh kizopna nei lo hi ci maw. Mangmuhna a lian 17 a neu 2 in bel a tangthu paizia zomsuakin, leitung mi khempeuh in ama paktatna lenggahzu dawnin kham uh hi ci hi. Lenggahzu siangtho cim silsel pen Lai Siangtho thak in eite hong hotkhiat nadingin singlamteh tungah a kibua Khazih sisan lim puasak hi ci ve maw. Inah Jesu in hih hai-in thuciamna thak keima sisan na ci hi. Tua a siangtho lungdamna thu lenggahzu a kisiatsakna pen Pasian kammalte pen biakna makaite thuhilhna tawh a khek uh ciangin tua in Babylon zu hong suaksak hi ci ve maw. Babylon zu hong suaksak hi. Phawk ding thu in Pasian in a mite Babylon sung pan hong samkhia hi. Cihnopna ah ngeina bangzah ta in a kisia in kizelpha mahmah phial hi ta leh zong hun khat teitei ciangin a citak ama mite, ka mite a ci maw, ama cihdan takin om veve ding hi. Tua siatna sung pan mahin Pasian in amaute a sapkhiat hun om teitei ding a, tua dawi kua le kha gilote omna kihhuai, a mudahuai vasa namkim omna maw, a kisuksiat hun tung ding hi. Guai, leitung i paizia pen biakna ahi zonginah i et cianginah kisuk semsem inah Lai Siangtho sanginah, ei bawltawm ngeina i gualnopna le i thupha ngah nang i hamphat nading teng tawh paito semsem inah maw, tua pen Babylon zu kumpi gam paninah hong luang mate, kumpite ahi zonginah tua inah zelto mang hi. Cinopna hi ve maw. In kumpi khat inah pawlpi khat, pawlpi khat inah kumpi khat i maipha i ngah tohtoh cianginah tua kumpi i cih limlim pen kumpi gam nidanga bang pen mate, en leng nidanginah kumpi gam i cih pen a thahat penpente ve maw, a thuman penpente cih hi tuan lo, Pasian piak hi lo inah kumpi pen Pasian i deih hi lo, Pasian bek kumpi dinginah mihing kumpi dinginah kicing lo. Israel-te inah kumpi ngen, tua cianginah a nget luat cianga Saul pia mate, tua khit teh David kuamah kicinna om lo. Tua bek tham lo gam tuamtuam panah Babylon-te zong Medo Persia-te ci leh a thahathat hi lel ve maw. A thahathat ahih manah a thuman cih hi tuan lo inah tua a thahatte inah uk ahih manah tua a pai toto gam ki-ukna a paito pen maw, tua pen Pasian phuh hi lo ahih maninah tuate tawh i kipawl cianginah maw, siatna le Pasian deihna paninah Lai Siangtho paninah kipial hi cih maw, hih tengah mu thei hi hang. Vanmite thupuak a tangkote pen Pasian in ka mite Babylon sung pan samsia a cih theih nadingin bang thu nei uh a hiam ci ve maw. Ei le ka mite Babylon paninah hong paikhia un ci. Seventh Day Adventist i pian lai i kipat tunginah bang ci hiam cih leh hih pawl tuamtuam paninah Babylon paninah hong paikhia un cinah pawl tuamtuam paninah kipaikhia inah Adventist cinah kimukhawm inah guai ei teng pen dena pawl lo pawl i cih dana pawlpi ding leng la pawlpi Babylon ci zel i te cinah amau zong buai mahmah e maw. Pawlpi ding lo phot ding cinah a sawm uh hinah ahi hanga amaute Pasian nasepna tua laikhetna sette mate tuate ahi zonginah biakinn lam ding ahi zonginah tua khit cianginah gam leitang ahi zonginah lei ding a tuamtuam amau nasep nading ahi uh cianginah pawlpi mina kipawlna mina lei hong kul zel a tawpnate pawlpi ma ding mai ni cinah Seventh Day Adventist pawlpi a kiding hi maw. Ahi hanah pawl dinna pen a khial hi tuan lo. maw, a khial hi tuan lo. I pawlpi i paizia pen hi, a thupi pen. A hiang pawlpi cih pen a nungta hi lo hi ei mate, pawlpi cih pen ei organization i kipawlkhopna ahih manin ah, tua pawlpi i kalsuan zia le up zia le doctrine bylaw te, tuate Lai Siangtho tawh a kituak hiam cih mate, tua pen poimawh mahmah ding hi. Ina, i takah i lungsima a suak dan ahi zongin ah, kumpi gamte tawh kipawlnate ahi zongin ah maw, hih i sinna ah na lungsim uah a suak behlap nop ahi zongin ah, dotna ahi zongin ah a om diam? Mangmuhna a lian 18 a neu 4 ah, ka mite aw, tua Babylon siatna pan hong paikhia un. Babylon lenggah zute maw, tuate tawh kham lo in ah hong paikhia un ci hi. Tua manin ah i gen nop penpen in ah, hih takah kumpi gam i cihte in ah maw, amaute in ah tua pawlpi tawh hong kipawlkhawm semsem in ah kalsuanna pen, tua in ah Pasian deihna pan ah, Lai Siangtho pan ah hong pial in ah, a deihna hong dau semsem in ah paikhialhna, Babylon i zu a cih mate, tua thuhilhna man lo tuamtuamte pen hong kizelsak hi ci. Tuesday ni ah a thuthuk a lian Babylon, mystery. A thuthuk a lian Babylon. Mangmuhna a lian 17 a neu 4 pan 6, hih munte in gitlohna ngeina tawh kisai bangteng gen hiam ci maw. Mangmuhna a lian 17 a neu 4 panin a 6, guai khat in hong sim pak dih ve vua. Hello. Tua numei in puan a dupsan le a ausan sila, khamsuang manpha le kep kibawl kizepna a tuamtuamte tawh a pumpi dimin kizem a, a paktatna hangin a kihuai, a nin mahmahnate a dimin a omna khamhai khat a tawi hi. A taltang tungah a paktat numeite le leitung kihuainate khempeuh a pianna a lian Babylon khuapi ci-in khiatna tuam khat a nei min a kigelh hi. Babylon khuapi, mate, a paktat Babylon khuapi. Tua Babylon khuapi in ah bang min nei a hiam cih mate, tun a thuthuk mahmah i cih pen bang hiam maw? Hih takah bang hiam cih leh, Babylon omzia telcian theih nadingin zong nuam leng ama thu a kiciapteh masak penpen mun Piancil laibu mah etkik kul ding hi. Tuhunin Iraq gam a, Iraq gam i cihcihna mun, Mesopotamia gam khanglam Babylonia a cihna mun maw, Shinar zangkuam panin hong kipan hi. Tua munah Babel tau kilam a, mihing in amau kicing a kisakna, amau kidop tawmna, Pasian kiang pan suahtakna a lakna uh ahi hi, ci ve maw. Babylon pen, tua Babylon Mangmuhna ah pen i et ciangin ah, Babylon pen hua, Nebuchadnezzar te kumpite i ahi mate, tua BC 600 lai-a pen Babylon hi in ah. A hiang a bul taktak i et ciangin ah bang hiam cih leh Babel tau sang pan, ko Pasian kisam kei uh, Pasian ukna panin ah paikhia nuam ung ci maw. Tua bulphuh in ah tua hong kipankhia Babel tau pan ahi hi, ci maw. Angel Manuel Rodriguez hi in ah, tua pen ei pawl, ei theologian khat maw, tua in ah hong gelhkhiatna panin ah, hih laibu The Closing of the Cosmic Conflict, hih bu panin ah hong genkhiatna hi in ah, Pasian kisam nawn lo Babylon. Tua hun in ah Pasian kisam nawn lo ci-in ah Babel tau sang lam a, a hiang in ah Pasian in ah a tawpnate suksiatsak in ah amau teng khenzak ahi in ah, tua Babel tau sang pen Babel kam panin ah hong pai in ah Babylon khuapi hong pai a, Daniel te hun lai-a maw. In ah, ahi hangin ah Pasian in ah thu hilh zel, Nebuchadnezzar bang mate thu hilh zel in ah, tua tak panin ah hong pai suksuk in ah, Mangmuhna ah hong gen ciangin ah khalam Babylon hong suak kik ta hi maw. Tanglai Babylon khuamun pen Babel tau Pasian kammal tangtakin langdona in kilam ahi hi. Babel a lamte in hih mualsuangpi pen amau minthan nadingin a lam uh hi a, Pasian in amau kampau tokbuai hi, ci ve maw. Hih i theihsa hi maw. In, ama ngeina in naksiat lawlawmlawm ahih manin mi siangthote le Jesu sunga sihna thuakte sisan dawnin kham uh hi ci. Maw, Babylon in a kisiatzia hong telna ahi hi ci. Takah mi siangthote sisan dawnin kham uh hi. Muhna kibang lo hon khat mate. Ina, tua kum zabi bangzah kim lai a hiam khat a mi siangtho pawlpi panah paikhial hi ci a, a thah uh Pasian mi tampi tak om a. Hih takah mi siangthote i sisan dawn hi i cih pen maw, tua takah bawlsiatna tampi tak om ahi ve maw. Tua mah bangin khalam Babylon in zong mihing thuhilhna tungah kingak biakna nei a, mihing deihna le mihing ngeina in a zoppih upna ahi hi. Mihing phuahtawm biakna hi a, a tei mahmah biakna makai vive hi napi-in Jesu in ama lungdam thu ngongtatna kihel lo, ama itna tungah a phuhsa ama pawlpi langdona in hong dingkhia ahi hi. Guai, a lamdang mahmah pen Europe lam khawnga tua Cambridge University, Oxford University i cih, hih university minthang ci mai nu maw, amau a kum 1000, a kum 500 cih dana a ding khin, tua thupi mahmah leitunga PhD tuamtuam, buaih tuamtuam mate, hih subject tuamtuam pana a kila, tua sang thupi mahmahte zong pen a kipattumna pen Lai Siangtho sang pan hi se ve. A lamdan dan maw, Lai Siangtho sang hi na, Lai Siangtho sang pana pai semsem hi na, tua khit teh a secular leitung vai-a hong bang khatin a tawpnate a Lai Siangtho teng pen subject neu khata hong pai maw, lai khata hong pai lel hi na, a dang teng om hi na, a tua biakna lam tawh hong kisai nawn lo, leitung vai tawh hong kisai suak e maw. Ka lungsima hong khoih mahmah. Kei ka sang manna Spicer zong tua dan mai ve. Spicer College ci-in ah, tun Spicer University ci-in ah, kumpi tawh hong kizom in ah, theology pen a meng khat hi lel ta hi ve, branch neu khat hi ta. Oh, tua dan a hong pai toto in ah, tua khit ciangin ah biakna i cih zong pen tua i pawlpi ngeina, Lai Siangtho sang in ah i pawlpi ngeina mate in ah, tuate panin ah maw, thupitsakna, Jesu a pen i thupitsak lohna, neusak semsemna, ei zia teng. Gentehna in ah, a baihno khat in ah, bang hangin ah Sunday ni in ah biakpiakna nei i hiam? Lai Siangtho in ah Sabbath ni ci. Sabbath ni hi mah ve e, Sabbath ni Lai Siangtho in ci mah ve e, hi mah leh pawlpi thuneihna tawh tua Sabbath ni thupitna teng pen Sunday ni-ah i suan khin hi, ci-a siangtaka hong gen lai ve maw. Tua in ah bang hiam cih leh, biang taka Pasian thu pen lehdona hong suak ahi ve maw. Mangmuhna laibu mahmah in biakna nam nih pulak hi. A masa in Jesu muangin ama thu tungah ding hi. A nihna in mihing ukzawhna le biakna makaite suahtakna tungah dingsak hi. Khat in Khazih bulphuh upna, Khazih hehpihna, biakpiakna le hotkhiatna ading mawhsapna a muang hi, ci ve maw. Mawhsawpna a muang hi. A dang khat in Khazih hotkhiatna munah mihing bawltawm upna teng lutsakin pawlpi ngeina tungah suakta takin ding uh hi. Tua gel hong kibat lohna om ahi ve maw. Pasian muang lo zaw in eimah kimuang zaw ding a baih mahmah upna ahi Babylon in pilvang takin hong khimna panin ei le eimah koi bangin kikoih ding i hiam? Kai le ute naute, hih tengah a thakin a phawk ni maw. Kaina i bawltawm biakpiakna tau in ah Pasian mah bia a, Abel i Pasian thupiakna banga a piak tua zong Pasian biakna mah hi a, koi man zaw a hiam maw? Kai le, Sia Cin ngaihsam ni, i hunte hong bei to ziauziau ding, naupangte peuh hong lut dekdek mawk in ah. Aman, hun pia ni aw. Wednesday le Thursday maw. Tua tungah i lesson-te le tua i zak thute i tel kei leh tua kong gen ding bel tel hak pian leh kilawm maw. Bang hiam cih leh kizaw i tawn mahmah hi maw. Hih lai i et tak ciang bang kimu hiam cih leh, sangkah ni thum ni maw, Wednesday ni-ah ki-ap ding a sapna. Guai tua hih i pai ma-in ah, Zohsian ahih kei leh zatlan khawng i en ngeina tua sung. Papite bang en khol ken cin ah, nungakte na en thei mahmah ding mate. Tua leh panpih khawng i nei thei hia leh. Panpih, i panpih ten a diakdiak na mentate kipanpih ci ni maw. Hong lel phot zezen uh mate. Na a zawh tak kilungdam mahmah hi maw. Hih lai zong bang gen hiam cih leh, dena siapa gen mah bang na numei nih mate, numei nih, nungak nih ci ding hiam maw. Hih na hih tehkakna ci ni maw. Numei ang gen tak ciang na pawlpi hi a, numei hoihna pawlpi hoih, numei hoih lohna pawlpi man lo kici hi. Hih na hih lai i et tak ciang na Pasian pawlpi hi, pawlpi man in ah, hong lel ding tawh dena mentate gen mah bang a mate, hong lel ding tawh kibang pianpian mate. Lawmte bang Bruce Lee pen hat sa mahmah i ciang a, tawl le hat semsem ci maw. A hat dan ten tawl le hat semsem ci na. Hih na Pasian pawlpi hi zong mate, hong lel ding tawh kibang hang na bang ci a, a tawpna hong zo ding hi ci na Pasian kamciam om hi. Hih na i et tak ciang bang kimu hiam cih leh, Mate lian 16 a neu 18 ah, Peter hih suang tungah inn na lam ding hi, mate pawlpi na phut ding hi, a cih thu in ah bang hiam cih leh, tua pawlpi pen kuaman susia zo lo ding hi ci. Tua tak ciang Pasian pawlpi pen kuaman ah zo zo lo ding cih kimu maw. Tua khit ciang na hih a Mangmuhna 17, 14 ah bang kimu lo lo hiam cih leh, dena i kam nga dot mate. Tua lai ah zong a gualzawhna a ngah ding Pasian pawlpi in ah hong thu hong gen hi. Tua leh hih leitungah i nuntakna sungah, i pawlpi sungah, a kia Pasian pawlpi sungah i om tak ciang na, haksatna om lo na hi het lo hi maw. Hih na gualzawh ngah veve ding cin a kimu hi. Hih na Pasian pawlpi pen bang tawh kiphut hiam cih leh, hih a Pasian, Khrist in ah a pawlpi pen Khrist in amau pawlpi kilamna bulkip ahi hi ci, Khrist tawh kilam ahihna kimu maw. Amau pawlpi in Kha Siangtho makaihna tawh ama kammal tungah kiphut hi ci. Tua leh a dang khat i pawlpi bang tawh kiphut hiam cih leh, a kikel ki-in ci, Babylon mihing bawltawm ngeina le upna sungah zung kha hi ci. Koi lai i tel thei hia? Babylon pawlpi ci-in ah, tua in ah mihingte bawltawm ngeina tawh zung kha. Hih lai ah, bang om hiam cih leh Babylon cih i gen tak ciang na bang teng kawk hi a. En Pope le ama pawlpi bek sa kha maw, na hi lo, tua hi lo na. Hih Protestant, tua bek hi lo maw, Protestant lampialte zong kigawm, tua ciang na hih kha upna a neite thum bang a kawk ei ve. Maw, thum bang a kawk. Hih na, tuate na amau ngeina kip, ngeina, leitung ngeina tawh kilam, mate amau hoihsak tawh kilam ahihna dong kimu hi. Tua tak ciang tanglai na, i et tak ciang na, kumpite le hih biakna teng kituai tak ciang na bang ci om hia? Hih lai ah maw, i tel thei ding. Gentehna bang Babylon kumpipa na, Nebuchadnezzar na, biakna tawh kop tak ciang na, ama i vangliatna tawh, mate, tua milim, ana na sawl, milim biak ding sawl hi. Cih lai kimu ei ve. Tua tak ciang a bang hiam cih leh, Pasian dan mah na paukheh. A Pasian dan mah a nei ei ve. Na nidang a kumpite khawng mah, mi khat a tha nop le hong that thei. Tua sian a om maw. Hih na hih i et tak ciang bang kimu hiam cih leh, hun nunung a zong hih dan mah zong haksatna om ding a, a hiang na bang kimu hia? Milim biakna ding thupiakna a nial peuhmah na, a nunung ciangin a thuak ding hi ci-in ah thu pia hi ci. Tua milim biakna, Sadrak, Mesak, Abednego te na a biak loh tak ciang na a thuak mah bang na maw, a hun nunung ciang na hih bang na haksatna om ding ahihna kimu maw. Leitung hun nunung ciang pawlpi gam hong piang ding a, kha lam Babylon makaihna, kha makaihpa Pasian bangin hong pau ding hi ci. Ama kammalte na thupiaknate zong Pasian thu sungah hong guang ding hi ci. Khangtawn mah in Rome Pope in leitung adingin Pasian dinmun ah a ding uh hi. Pope Leo giatna maw in 1894 June kha 20 ni-in laimkhiatna a gelhna ah ci, kote hih leitungah sangpen Pasian dinmun ah ka lian uh hi ci hi. Hiah, Pharisees, Ecclesiastes, Cambridge Dictionary sungah zong ci pawh pen lian lua mahmah a, mihing mawkmawk hi nawn loin Pasian le Pasian dinmun ah om ta hi, ci hi. Sawltak Paul in hih thu tawh kisai in ah tua gilopa in mite biak pasian kici khempeuh nialgawp ding a, nialgawp ding hi. Tua khempeuh sangin a lianzaw in kingaihsun banah Pasian ka hi hi ci-in biak sungah va tu ding hi, ci. Guai, tulai online sungah i mu kha ia leh hih tawh kisai a na ngai kha uh ia, leitungah Pasian bangbang om kei ci mate. I nu le pa zong leitung Pasian i cih ding kilawm lo hi ci hong kinialna mate. Tua mah bangin ah hih Pope zong Pasian hi kei ci-in ah a nial i za ni mate. Tua zong hih i et tak ciang bang kimu hiam cih leh, Pasian dinmun ah ding cih tak ciangin ah Pasian a langpang, a langdo ahihna thu kimu hi. Tua tak ciangin ah hih i et tak ciang bang kimu hiam cih leh, hun nunung ciangin ah haksatna tampi om ding a, ahi hangin ah hih lai-ah Pasian mite in ah a gualzawh ding thu, Pasian ah muangtak ahih thu kimu maw. Tua manin ah hih sanggam RC pawlpi khawng ah kikhawm hi om diam? Tua lai kikhawmte bang na pawlkhatte bang hiam cih leh, Pasian biakna dan zong ka ngaihsun thei kei a ci zong om maw. Bang hiam cih leh biak sungah milim om e, milim om in ah thukhet ciangin ah khi hong bang ci a, khi khawng mate, a Kawlte dan a hi in ah, tua dan a khi in ah thu ngen ci khawng om uh hi. Na hihte na i et tak ciangin ah amau deihna bawltawm ngeina tawh a kizui ahihna thu kimu hi. Hih pen sang khat ni thum ni ci ni maw. Gen khak loh gen ben nop om dia? Dot nop hong om leh hong ni ei. Om kei leh pai samsam dih maw, naupang teng tung khin ci leh. Babylon milim biakna phualpi i ci. A lian thuthuk Babylon hih theih nang thupatna khat om hi. Milim khat pen Babylon, milim biakna pen Babylon biakpiakna ah a thubulpi ahi hi ci. Koi Babylon pen tulaitak koi a om ding hia le? In ah Saddam, Iraq kumpi a sem ngei maw, Saddam Hussein in ah ci maw. Hih Babylon pen, a masa in ah Babylon a omna pen Iraq gam pan ah tai 50 khawng gamla in te ci maw, Iraq khuapi pan ah tai 50 gamla ding a kigen maw. Hi in ah Saddam Hussein a nuntak lai kumpi a sep lai in ah ci ni, tua lai in ah lamkik sawm ngei hi ci. Ahi hangin ah Pasian ah hih Babylon pen na samsia khin ta. Gamsate a om nading a koihna mun ahi ve. Tua hi in ah hih Babylon pen Pasian tua bang a koihsa ahih ciangin ah Saddam Hussein a lamdang hangin ah lamkik thei lo maw, lamkik thei lo a kimu hi. Hi in ah hih Babylon pen nidang in ah i et tak ciang kua hiam cih leh Noah i tupa Nimrod i lam hi ci-in a kimu hi. In ah Babel tausang lamna hi maw. In ah Babel tausang lamna hi in ah, hih lai in ah tua Babel tausang lam tak ciangin ah bang ci a, Pasian in ah tuicin tun ding a gel, a gen tak ciangin ah Pasian genna langpang in ah hih hong lam, hong lam tak ciangin ah Pasian hong susia ci ni maw. Tua pan ah hih Babylon in ah milim biakna tampi tak hong piangna mun. Cinopna bang hiam cih leh hong hauh tak ciang, hong vanglian tak ciang, Nimrod pen bang vanglian mahmah ta maw. Tua dan hong om tak ciangin ah bang ci a, a lungsim ah kiphasakna lungsim tampi tak hong lut ta e. Tua ciangin ah hih bang Pasian do ngamna hong nei hi. In ah Babylon kumpipa mahmah zong i et tak ciang bang ci a, hong vanglian tak ciang, hong cih theih tak ciangin ah milimpi hong bawl hi. Tua in ah bang hiam cih leh amau i hih theihna, amau vangliatnate, i Kawlgam bangah guai Zakhaite tawh nasem khawm ngei na om uh hia? Zakhaite Pasian kiguksak lam na thei ngei uh hia? Thei lo maw? Nidang na Zakhaite in gen thei zel le maw? Tulaitak a amau, nidang a a khuapi uh pen Myauk U pen Zakhaite khuapi maw? Tuna zong leitung in ah zong bangci ciapteh hiam cih leh, ka bah a mui, zianci mu, a mui a hnit dan a a koih sawm uh hi ve, tua maw? In ah pawlkhatte a gen ciang bangci gen hiam cih leh, tua Myauk U a, tua mi pawlkhatte zi khawng pai in ah pai tak ciang a, a kua cih kithei lo maw? Pai in ah a tungna kithei lo cih khawng a om kei e. Tua Myauk U thu a gen uh tak ciang a, a dawite tam lua in ah maw thei lo. In ah a vanglian ngei e. Tua hi in ah amau Pasian pen Kawlten gu in ah koi a kikoihsak hiam cih leh Manli a koihsak, koih hi ci maw. Tua a min pen Mahamongni Phaya ci hi. Vanglian hi. Hi na hih Zakhaite vanglian laitakin ah amau zong tua dan khat ah a bawl uh e Pasian uh maw. Bawl in ah tua amau vangliatna teng bawl in ah tua dan om uh hi. Tua in ah tu dong ciang Zakhaite lungsim ah tua Pasian pen om om lai hi ve. Ka Pasian uh tua lai tua lai om ci-in ah gen uh hi. Hi na Zakhaite dong leute tampi tak pawlkhatten gen thei ding uh hi maw. Hi na hih milim biakna i cih limlim i et tak ciangin ah bang hiam cih leh Pasian deih vet lo hi ci mawk hi ve. Medu Persia ten zong Babylon a lakna uh pen bang hiam cih leh milim a biakna uh. Hih milimte in ah bang hiam cih leh Pasian hi lo hi, mate, Pasian bangmah thei lo, nak zong nak thei lo, nuntakna lo pia thei lo hi, bangmah lau om kei ci. Ei mite pawlkhat zong pen Kawlte phaya sen hong mu leh awlmawh lo lamte a ke hong koih to hi a ci khawng. Hi na hih lai i et tak ciangin ah hih milimte in ah bangmah hong ci thei lo ahihna thu kimu a. Tua banah thukham nihna zong mate, milim bawl in pia kei in ci-in ah hong kalh hi. Tua in ah i et tak ciangin ah Sadrak, Mesak, Abednego ten ah tua pen na len ci pen ah hih milim a biak loh nading uh gen, limtak na len kip uh hi. I et tak ciang bang om hiam cih leh tua dan a milim biakna hoih lo hi. Israel kumpite hong i et tak ciangin ah a gal khawng guat tak ciangin ah a galte milim khawng ciahpih thei e. Tua in ah tampi tak siatna, Pasian lungkim lohna tampi om hi. Hi na tuni zong i nuntaknate ah hih dan ah hih milim biakna koih, Pasian sangah ultungsak zawk i neihnate nangawn zong maw, a lauhuai mahmah hi maw. Tuni Pasian hong masaksak lo in ah tua sangin ah sum le pai maw bang maw khat, i za maw, i hihna maw khat i letsak zawk tak ciang hih lai-ah buaina tampi tak om thei, lauhuai mahmah om thei in ah kimu hi. Tua ciangin ah hih kha lamah i nuntaknate ah Babylon i pukna, Babylon i gamtatnate i et tak ciang bang kimu hiam cih leh milim biakna tampi tak kimu hi. Tu-in ah zong biakinn sungah pai leng zong milim a bia om a, tuate zahtakna pia uh hi. Milim mai zong kun uh hi. Hihte in ah bawltawm ahihna maw, a man lo ahihna thu. Hun nunungah zong tampi takin i puklawh lai ding kimu hi. Pawlkhat a man a sa tampi tak om lel hi maw. Tua in ah hihte i et tak ciangin ah Babylon i tukna, puknate, milim a tam ziate, Pasian in deih het lo ahihna thute kimu hi. Tua in ah hih thu nihte i en kik leng bang hiam cih leh Pasian in ah amau pawlpi Khrist in ah phuh hi a, guallel ding a bat hangin ah bang ci a, gualzo veve ding hi ci-in kamciam hi maw, lungdam huai mahmah maw. Tua ahih manin ah hih upna pen kua nei hiam cih leh Sadrak, Mesak, Abednego ten ah na kencim in ah koi mun koi mun om zong milim bia lo in ah tua amau upna mi tampi in ah mudah phial ta se leh hangsan taka Pasian thu a theihna uh hangin ah, Pasian a muakna hangin ah hong gualzawhna kimu hi maw. Tua tak ciangin ah hih ni lina en kik leng hih Babylon tawh kisai in ah i et tak ciangin ah milim biakna hangin ah hih Babylon in ah siatna omna thute maw kimu a, hih milim in ah amau i kisaktheihna, zahtakna piakna, Pasian langpangna ahihna kimu a, Pasian zong hih milim biak ding deih het lo ahihna thu hong gen hi. Hi na tua teng kei kong gen theih cin hi na, hih lai-ah kisam i sak i kum dong om diam? Behlap na hawm leh hun hong pak ni ei. Om kei leh kei hun tawi-ah ci ni maw, lungdam ei. Naupangte tung khin a hia le. Hih tengah dotna a hoih mahmah khat bang hiam cih leh, Babel tau le khangthak kha lam Babylon kizopna bang om hiam? A kibatna bang teng om hiam? I ngaihsun kha ngei na. Babel tau le khangthak kha lam Babylon kizopna. Hih Babel tau i deihna in ah bang hiam cih leh hih takah i sim ciangin ah, mihing in amau kicing a kisakna, amau kidawh tawmna le Pasian kiang pan suahtakna a lakna uh. Maw? Ei thu in ah Pasian kisam nawn lo cihte ahi zongin ah tua pen Babel tausang i ngimna hi a, khangthak Babylon in ah bang hiam cih leh, hih ci ngaihsun leng, guai, thukham i gengen pen kua thukham a leh, kua thukham a leh, Pasian thukham ahi ve mate. Tuate thukham zuih kul nawn lo hi, thukham panin ah ka suakta hi a cih tawh ka lungsim ah hong suak mahmah e maw. In ah suaktakna, Pasian ukna panin ah suahtakna pen Babel tausang i gelna hi a, tu hun ciangin ah zong pen Pasian deihna bang hiam cih sangin ah ei bangci suakta thei ding hiam, i pawlpi bangci let thei ding a hiam, i biakna bangci danin ah kilawp thei diam. Mate, Pasian deihna sanga ei lawpna le ei deihna i ngaihsutna maw, tua pen khalam Babylon paina hi cih maw, tuni-in ah a thakin ah phawk ni. Babylon mawhna nam khat ahi milim biakpiakna in milim mai-ah kun ziau bek hi lo cih koi bangin telcian thei ding i hiam? Protestant-te nangawn in tua milim biakpiakna sungah koi bangin puk thei ding i hiam? Hih zong ngaihsut huai mahmah hi ve maw. In ah ei zong Protestant nam khat hi ve maw. Ahi hanga a dang Protestant dangte tawh i kibat lohna zong tampi tak om in ah, tua takah bang hiam cih leh biak, gentehna in ei a Protestant lamte in ah RC khong pen, Mary lim tua, mi siangtho lim tuate tua, amau milim bia kici ziau ahi na. Ahi hangin ah tua bek tham lo in ah eite in ah bangteng kidawm ding, gentehna sum deih luatnate ahi zong mate, milim biakna nam khat hi cihte ahi zongin ah, tua khit ciangin ah hih milim biakna in ah a taktakah a thuk mahmah. Hindu-te khat pen bang hiam cih leh milim khat om in ah, no milim mai-ah kun, milim bia ci leng, ko milim hi a, milim a bia hi lo. Gentehna in ah Hindu-te bang pen sai khawng, gul khawng hi ding ahi ve maw. No hih sai gulte bia maw ci leng, amau hi lo hi. Hih sai gul in nungah a control Pasian om, tua a kibia hi ve, ci hi ve maw. A thuk mahmah dan ah hong pai kik in ah, in tua in ah Babylon pilna ci mai ni maw. Hiah, tua Pasian in ah lei le van a na khat peuhpeuh i tawh kisun nate cih bek tham lo in ah, tua tak panin ah milim biakna in ah bang hiam cih leh mi khat i biakna panin ah khat lama i ngaihzawkna, angkawmna zong milim biakna mah hong suak zel e maw. Pasian dang ah ahi zongin ah leitung nopna lamah tua pen eite in ah a thakin ah phawk ni in ah, Pasian in ah bangteng deih a, ama i thukham le ama i zia pen bangteng hiam cih tua tawh i kalsuan ding, i pawlpi ahi zongin ah, i mimal ahi zongin ah i kalsuanna in ah tuni in ah, numei a gamtat hoih, a lutungah aksi 12 le ni puansila kha tungah a ding pawlpi man i pianzia hi cih gen nuam hang ei leh Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Lesson hunte i man khit ciangin ah tu-in ah naupangte tung pan la le kam nga a ngai hi ni. Simmons. Praise Him, praise Him, all you little children. God is love, God is love. Praise Him, praise Him, all you little children. God is love, God is love. Love Him, love Him, all you little children. God is love, God is love. Love Him, love Him, all you little children. God is love, God is love. Serve Him, serve Him, all you little children. God is love, God is love. Serve Him, serve Him, all you little children. God is love, God is love. Thank Him, thank Him, all you little children. God is love, God is love. Thank Him, thank Him, all you little children. God is love, God is love. Praise Him, praise Him, all you little children. God is love, God is love. Praise Him, praise Him, all you little children. God is love, God is love. Topa lungdam zel. Tuni-in ah nau ap ding maithak khat mu kik ing la, lungdam hang. Tuni-a nau ap ding pen a tuam diak khat ci mai ni maw. I nau ngen min pen kua hiam cih leh That Sian Lang, That Sian Lang, Langpu. Tu khangthak min ding a, a khang pai mahmah a maw, Langpu, a zaze ni na. Thupi mahmah in ah, koi hong pai leuteu mate, Langpu te innkuan hong pai hen aw. Dena a tuam diak ka cihna bang hiam cih leh Langpu pen kha 7 kim khawng a suak e maw. Amah pen neu ciuciau in ah, ei lampang hi leh bel a kibuaipih mahmah ding a, ahi hangin ah zato a siavuan siamte i zong in ah, tuate in Topa in thupha pia in ah, zato a zong tawlkhat kikem in ah, tun pen bawl mahmah ta maw, Langpu Topa thupha pia in ah lungdam hang. Nu Kim Boite Topa thupha pia a, ta a thumna mate. Ta numei nih le ta pasal khat Topa thupha pia in ah lungdam hang. I tate pen Topa hong piak naubu panin ah a gahkhia i lawn theih thupha lian penpen hi cih mate, tuni-in ah ka gen theih mah bangin ah ute naute, a a hau penpen ahi zongin ah, a zawng penpente in ah zong ta i neih a leh pen tua pen i hauhna pen lian mahmah hi ci a thakin a phawk ni. Bang hang hiam cih leh i tate pen Pasian in hong piak i gam lian penpen hi a. I tate pen sum 1000 ahi zong, 10000 ahi zong kipia het lo ding ahi maw. Ringgit 1000 i tate kipia lo ahi ve, bang hang hiam cih leh tua ringgit 1000 in ah manpha mahmah ahih manin ah i tate mangsak ding, a zatna man lo ding, siat lo ding, kiphal lo, kimuang lo ahih manin ah kipia lo. Tate pen manpha ahih manin ah tuni-in ah nute pate khut sungah Pasian in ah hong piak in ah hong muang hi. Muan tak dingin ah ute naute tuni-in ah eite in ah a thakin ah i tate kep siam dante zong ah mawhpuakna lian ah tua pen Pasian tawh i pankhop ciangin ah maw, Pasian kiang panin ah pial lo in ah Topa in thupha hong pia ding hi. Kamsang nu in ah bang ci hiam cih leh hun tawp ni ciangin ah letsongte a kisana, pahtawina lukhu a khuk ciangin ah i tate in ah kei hih banga ka tun theihna pen tua taka a om ka nu hang hi hong ci lai ding hi ci mawk hi. Nu le pate i thupit dan pen maw, i mawhpuakna la thupi a maw, tuni-in ah tua in ah i pilna i siamna hong kal masa lo in ah Pasian kiangah i ap a, Pasian deihna banga i pantah ding thupi hi. Isaiah a lian 54 a neu 13 ah bang ci hiam cih leh, na tate khempeuh Topa in ah thu hong hilhpih ding a, a nuntakna sung uah daihna lianpi om ding hi. Ute naute, daihna lianpi cih zong thumanna, citaknate, mawhna lampi zui lo a Pasian tawh kalsuan khopnate, tuate pen Pasian in ah i tate thu a hilh ciangin ah om ding hi ci. Naupang khat a neu lai panin ah lam man a tawnsak leute a gol dongin ah lam pial lo ding hi. Ute naute, tua in ah thupi mahmah a, bang hiam cih leh i tanote pen naupang laitak i cih hangin ah kum 3 ciang pen bang hiam cih leh a theih ding a ciaptehna honpi khat pen nei khin hi ci mawk hi. Ken tu tungah ka theih pen bang hiam cih leh hih ka nautete uh a neu pen kum 2 kim khawng hi in ah, ahi hang a tawlkhat a masa khawng tu khawng a bang pen ko kiang khawng hong giak nuam mahmah lo hi. Ka nute hi lo, ka pate hi lo ci pen tel lo ai te a. Damdam in ah i kimaingakte tun bel ko kiang lo a ut nawn tek mah lo maw. Ka gen nopna bang hong ci, amaute lungsim ah neu lai hi i cih lai lai na hon a kum 3 sung in ah na khempeuh a la khin hi a, tua a mun tengah pen hong upa semsem in ah amau theihna hong beh laplap to hi maw. Tua manin ah naupang khat a neu lai panin ah lam man hi i cih pen tua a poimawh mahmahna hong gen nuam ing. Ka hih leh Lampu Topa mai-ah apna nei ding aw. Tun bel gik mahmah ta maw. Ka hih masak penpen uh a neu kiukiu lua kisa a man bang kem lai zawzen ka hih maw. Lampu Topa in thupha piaksak hen. Topa mai-ah apna nei ni leh. Topa lungdam ung ei, nangmah hopna nong itnate thakin ah nong musak zel a, tuni-in ah Pa Pau Nung le Nu Kim Boihte tung panin ah Topa ta thumna ahi, tuni-in ah Topa Pasian aw, That Sian Lang, Langpu Topa Pasian aw, mai neu lo musak man ah Topa lung kong phat hi. Hih Langpu in ah Topa Pasian nangmah thupha hi a, a neu lai panin ah Topa Pasian kha cing lo in ah suak hi vial mah leh Topa nangmah deihnate Topa nangmah musak in ah, hih tano cidamnate Topa nong pia, tuni-in ah khang in ah Topa Pasian aw, mi ciapha in ah Topa Pasian nangmah hoihnate nong musak ngiat man ah Topa lung kong phat hi. Hih tano nangmah khut sungah kong ap hi Topa, nangmah minthanna hong zatsak ta in. Nangman thu hong hilhsak pilna Topa nangman hong picingsak ta in. Hih tano tungtawn in ah That Sian Lang Lampu in ah Topa Pasian aw, Pau Nung le Nu Kim Boihte i Topa Pasian aw, nangmah tungah lungdam thu a kohna bulpi uh, nangmah nasepna a thalawpna bulpi uh le innkuan mai hun a lametna uh Topa a hingsak tano Langpu Topa nangman hong suaksak in. Kim le paam huzapna tawh Topa lampiangte hi lo ah, aw, innsung thuhilhna le Topa kipantakna man pan hong khangkhia a, nangmah mitsuan in ah veilamtak lam pial lo in ah Topa Pasian nangmah deihna bangin ah a gamta na tano ahih theihna hang nangman thupha hong pia a, nangman nong khansuahna Jesu min tawh nangmah kong ap hi Topa Pasian. Amen. Amen. Thatpu. Langpu maw. Thatpu ci kik zelzel mah ne. Topa thupha pia. Le. Mai hun seh nang nei ning maw. Mai kal ciangin ah chairman hong, Sabbath School ah chairman hong sepsak dingin ah Lia Kim Kim, gamdang tangthu genna hong neihsak dingin ah Tang Sial Tuangpi, Pasian min phatna hong neihsak dingin ah mi nih lasakna maw, Sia Pa Tegel. Lesson hong makaihsak dingin ah Sia Zam Suan Mang, tuni i hun tua teng hi teh.